Ay, tú te ves muy oscura. ¿Y mi vino? Ay, chinga, hubiera puesto el vino. Pero el tronco está caliente. Que digas caliente está. La meco, júgate y tu mamá. ¿Se puede? Que mi papá me lo quitó. Te va a dar eso. Tengo que la mano que se quiere poner agua. Faltaban las copionas. ¿Y qué más? Tío Martín, ¿tienes ganas de poner agua? No, qué rico. No se puede, tía, con esos tenedores chiquitos. No, no se pueden acercar. Nos vamos a quemar el agua. Ujú. Lo que va a pasar. Mira la volada. No, voy a hacerlo un poquito. ¿Ustedes? ¿Cómo es que nos vamos a acercar? Es lo que yo pensaba. Con ese, que tu papá se los queme. O si conseguimos palos mejor. Y lo nomás le lavamos la punta. Pues sí. O que tu papá se los queme a todos. Jacqueline. ¿Qué pasó, mi amor? Mira, la fogata la prenden como cuando están las personas para encajarlas en un palo y quemarlas. Sí. ¿Te consigo una varita, mi amor? Ay, no.